Mér finnst yndislegt að borða svona með góðum vini og hérna og enn betra þegar maður að borða eitthvað holt. Ég get kentir að gera til dæmis holla súpu eða eitthvað eða langar að prófa. Þetta bara mjög gott. Ég þarf að fá hérna þessa uppskrift. Elda eitthvað hollara. Gleð. Og líka ef maður treystir einhverjum. Já. Og þá getur maður hérna öll vandamál sem eru svona bögglast inn í manni. Veistu bara 90% líku leysast þegar maður bara búin að segja þetta svona upphátt Já. Við einhvern sem að maður treystir. Já. Það alveg ótrúlegt. Já. Það svo oft með svona bresti, Já. Sem þetta segja, og svo upplýsir með þá. Já. Maður heldur svo oft að maður segja einn í heiminu með þessa bresti. Já. Svo segir maður einhverju frá því. Já. Og þeir eru eitthvað, já, já, ég líka. Ég líka, ég hef lent í þessu. Já, já, já. Ég veit að það er yndislegt. Það er þátti gott. Já, og hugsa maður, vá, ég bara ekki eitt, þú veist, ég, þetta bara allt svo eðlilegt.